Kalah, ini dah. Ngambil ternak biasa dek kita punya. 446 anjing terkuat. Di DKI. Ya, kita mau ngalahin orang juga. Bukan dia aja mau ngalahin orang gitu. Nyo Mairik je entah ko. Hah? Nyo Mairik. Oh, Mairik, eh? Mairik kalua. Oke deh, deh. Berarti mengunjungi SMS ya? Mengunjungi SMS. Senang ngelihat orang susah. Susah ngelihat orang senang. Ko Dedek. Nah, Dedek baru pulang Mairik ya? Iya. Kalau jo kumbang, yo mamain ado lawan ni dah kayu. Jo kumbang asli renteng ado tu ya. Ko nan Dedek Black ko iya dah ya. Oh, si Leci, sia? Si Lutung ah. Lutung Dedek. Paman yang ma si Leci? Leci. Oh. Ka iyo kapatang, ba, de paso ibo rendiang ci, ceh. Gemetaran kaki baliak kerja. Iyo, gemetaran. Sampai maram dalam batang aia empak dah, Bang. Bang, kalau pertukaran tali harus ado salamannyo beko. Ah, tu. Awak jo dedek awak ko kan kanan duo. Waduh, takanaan nan segi ambiak lah. Iya, iya. Eh, Radit favoritnya kumbang. Iya. Ndak, inyo mambiak samuik tu keceknyo sakadar iseng aja. Iseng aja, ya. Iseng. Tapi kalau taranak kumbang, jan dia baju-baju. Ah, kalau kumbang jan tu, tu hak patennyo macik mah. Nyo bos si Black. DKI ko nyo taranak aja nang kumbang surang. Nyo bos si Black. Cak. Samuik tu nyo sakadar iseng, iseng-iseng ajo. Kalau ledo gak rancak talatih dek nyo, ah, beko tu nyo anu-anu jo kawan-kawan. Eh, jadi gantuan SMS tu ni. Jadi, itulah kelebihan adiak kito ko, Andi. Ya, kito SMS ko sudah, nah. Pindah kandang SMS ko kini tibo kah? Ah, pindah ka 963. Jadi, awak senang melihat inyo susah. Susah melihat inyo senang. Iya. Berarti sasuai jo merek tibo, teh? Sasuai jo merek, eh. Berarti pado hari kini, pado malam kini ko SMS Radit 446 ko bapindah ka kandang 963, ya? Pindah. Ya. Berarti manjadi taranak bakasih sayangnyo, ya, di? Ah, tukar merek. Jadi taranak kasih sayang jadi dia kan. 963. Alah basalam abang jo si Radit tadi. Ah, basalam kan kadang di lahia, di lahia ndak nampak doh, di batin lah. Lah. Kan itu. Batin ni. Iya, iya. Namun itulah awak di dunia perburuan. Perburuan jo adiak-adiak, jo kawan-kawan. Jadi senang awak. Ah, japuik je lah. Jadi, para-para penggemar Radit yang menonton video yang minggu kapatang. Jadi, pado malam kini, SMS ko kiro iyo bapindah tangan ka 963 sana. Jadi, tepeknyo janjinyo. Iya. Ah, itu model dia gitu tu. Jadi, saya buat dua video malam kalau dia akan. Harus pakai hati je, Bu. Misalnya tanyo urang kan. Iya, iya. Nampak, ah, ndak SMS tanyo ando. 963 ditanyo ando. Iya, taranak bakasih sayang tu. Kasih sayang. Iya. SMS. Anu kasih sayang tu nyo ado tigo nyo, jadi tambah agak dulu. Tambah. Pandangan kecek paman tu, Dit. Iya. Antaro waktu. Iya. Senang melihat orang susah. Iya. Iyalah. Awak lah susah jadi ini. Oh. Ganteng kelebihan. Tapi jan juo kosong-kosongan lah. Jadi kalau kajaran, nah, dijaminnya separuhnya nak taluk ringan. Jadi kalau laju bali itu secara aja manggil. Jadi bursa transfer dari 446 ka kandang 963 SMS. Bursa di musim semi. Iya. Kalau kini kan namanya barek. Bursa musim semi. Jadi, dek karano lah agak mulai nampak manonjol SMS ko, Dit. Ya. Ayo, susah Abang Karim mancaliak Diak sanang. Mangkonyo pindahan SMS ko ka 963. Ah. Senang caliak, ah. Matang karajo sinek dulu. Ah, iya, iya, iya. Matang karajo biak, Dit. Iya. Berarti istilah SMS ko taranak persaudaraan tibo, dah. Kalau kan ni, Iya, iya. Tapi kalau itam ya, serius mambali ya. Kalau itam, sa batahan di kandang 446. Patang mah bali itam mah. Kabur ai pulo. Lah masuak media sudah lah, alun so begini. Sakalian media masuak. Manggarai. Berhasil video ang patang aja. Ini kere deh. Ini kan promo, apo lo, kayak promoan. Mau ajo ni, nawaran doh. Kalau cari awak nawaran, awak promo aja, nah. Iya. Berarti ndak mungkin komplain kan, Bang? Malah komplain. Nyo SMS tu kan suka sama suka. Iya, suka sama suka. Banyak arti, ya, itu. Banyak arti. Arti SMS tu banyak. Suka sama suka. Anu sajo selalu menipu saya. Titiplah pesan ka inyo, apo-apo pesan yang ka Adit titip. Susah tuan baru itu. Kalau di kandang ko, kalau kunyo kami susah tuan baru, Bang. Iya, iya, iya. Susah tu artinyo, ba, karajo tu dipalamo apo malam kalua atau ba? Sai tuan eh. Itu susah tuan. Ah, tu. Berarti lah senang, tuan baru tu ndakek tuan eh tadi. Iya, betul. Banjir, Bang. Ati jo jambo jo putiah jo. Udah payah jo nyusah di rumah. Ajo agak tu punyo awak tu mah. Kalau buang awak tu pakai kan, dalam masih kan penan juga pakai, pakai tu. Lah, nomor satu deh tu. Iya. Alah, transaksi lah selesai. Mak lama tadi model urang bali jawi langkai. Iya, dalam saruang ya. Iya. Dalam tu, ni model tadi, Bos. Iya. So, dia manjan di awak saudara tu, di Sepedi, tu di Serandi. Nah, tonyo mali tu undang tu. Putiah dah. Yang ma, yang ma. Tanah putiah tu, tu undang tu bali tu. Buangan awak, yang tapakai rem ayo, tawak lah kalah ni. Iya, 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 iya. Nah, tu. Tapi nyo nak ado malawan, ya. Kalau awak bali, urang sasak bali. Oh. Sasak urang trauma. Iya. 5.000, tu 5.000. Itu kan murah bali dari mau nonton wahan, jangan. Wah, jangan dari itu. Dan dulu nyana cara, mbok panjang, mbok balai layak, panjang. Kancang sado, eh. Cuma ya dulu jangan ada betul nyancang, ya. Baru DKI, mau semayang, ya. Dulu sebelum namo nai. Berarti dulu naiak namo 446 pado baro, kata? Jauh. Jauh, ya? Mayang. Kami urang lamo dulu, urang tuo di Jabar. Eh, kecek abang tadi tinggi. Salah. Ini baru. Ayo, kan dorang busuk lah. Waang nan laku dah, jangan lah. Baca itu kan dia. Iya. Tolong baliak pikiran nah, sebuah orang. Nyo nan transaksi, nah, ya. Cubo ko galeh, awak bali dah karun di mana? Dah ranggia nyo makan, pun galeh sadiak dah laku. Kalau skoboy tu bali masuk duit pakai dah. Nyo senangan panjang ni nyo, nyo. Nyo senang nyo itu, ampo sonyo jang. Nyo senang melihatnyo susah. Iya, dah. Kalau dah susah tu, nyo senang caliak. Baliak-baliak tu. Ya. Ntar berakin lagi ya. Ya, berpisahlah dengan 446. Jadi taruh. Ade. Ayo, yo. Semoga kamu susah, Radi. Pulang, Bang. Bang, ka siko. Paman, wak pulang lo, Paman. Bang. SMS pindah kandang.